Sal kisa swkang je photo viral wng tongmani nukmani, a khoroksa khoroknwi CPIM, JMP ni leaders rok tei Tipra Mothani leaders rok thansa khe kuno kaisa samung rogo de achuk lai kok salaima rok wngkha na tamo uansugwi obo pal khe norok aro kok salaimani kwlaikha ba nok kaisa o tonglaimani kwlaikha. Tabuk phiyaba lukurokni khugo Tipra Motha bai JMP, CPIM mili laisinai. BJP rok kwlwi laijak, bwkha kwlwi laijak. Hwnkhe abo bwswk jora tei kubui. Tei norok JMP rokni muchungma rok de tong Tipra Motha bai kwthai samung khlainani? Na, borok jodi CPM bai Tipra Motha neta rok aswk tonglaimani sobi nugwi no kwlwi tong hwnkhe to borok kwlwi tongthung. Ar Tipra Motha neta bai CPM neta aswk himya abtwi to kok ya, aswk no mano. Kintu je sobi ni kok nwng saka abo wngkha khe chini man gwnang NC Debbarma thwimani tini sobi. Hwnkhe a sobi, mane kwthwi naina thangkha hwnkhe chwng khum rwmani pore tabuk Tipra Mothani neta ba onnono sadharon borok bo tongo, ah jaga officer rok tongo, borok achuklai tongo, chwngno bo, chwng thangkhe chwngno bo achukna jaga rwkha, ekloge achuklaikha. Jai hok, abo to samajik kortibyo, abo twi aro rajniti ni kunu bepar sapar kwrwi, abo sompurno samajik bepar, kaje abo twi bibranti wngnani kunu karon kwrwi. Tobe he, nwng je proshno khaimani, Tipra Motha bai norok milinani buchungma to tong, chini buchungmani chaite jonogonni buchungmani tongo. Karon tabuk main Tripura rajyoni main enemy, main sotru wngkha BJP. BJP IPFT jot sorkar. BJP IPFT jot sorkar no norwi maya wngkha khe, chini Tripura rajyoni bekar jubokni jibon biponno wngnai, tangwi chanairok teibo kosto mannai. 2000 salo BJP IPFT bibranti khai vote jitiwi chini borok rokni tangwi chanairokni bekar jubok rokni sorbonas khaikha. 2023 o jodi BJP no teisa haini hai jiti kha hwnkhe sorbonas ya, sorbosanto wngnai. Kaje ei sorbosantoni hat theke bachinani bagwi Tripura rajyoni lukurokni naimung wngkha BJP no hari rwdi. Jekunu mule hari rwdi. BJP no harinani bagwi jodi Tipra Motha pha wngthung, Congress pha wngthung, gonotantrik, dhormo nirapekho, kubuni BJP ni birudde jara choba khaina muchungnai, borok phaikha khe chini kunu apotti kwrwi, chwng bar bar no appeal khai tongo. Kaje abo chini dabi simi ya, Tripura rajyoni lukurokni dabi, jara asole suchito, bonchito, nirjatito, gonotontro kwrwi, akranto, chakri kwrwi, bakri kwrwi, kok sanani odhikar kwrwi, sanani jaga kwrwi, ar bishesh khaiwi chini Tiprasa bosong chwng orthoniti te durbol, sobcheye besi akranto tabuk borok chakri bakri theke. Ei je goto kisu din age chakri tlangkha December ni 2 tarik, 7 tarik ebong ekebare 30 tarik December porjonto, last theke porjonto. Biyang nini tamnai STGT tlangkha 7 tarik December 2022, 1772 jona tlangkha, jekhane 500 manani kok, matro 91 jona tribal. December ni last dige 731 jona tlangkha, masa phano tribal kwrwi. Hwnkhe bekar juborok siklarok beng thangsinai ba. Oboni bagwino ei sorkar tongkha hwnkhe sobcheye chwng Tiprasa durbol ongsoni borok, borok sobcheye besi akranto wngnai, tangwi chanai, borok thwinai, thwinaini ban tangnai. Aboni bagwi lukurokni naimung BJP no mechana nangnai. Mechanani bagwi sabai tamo wngna dorkar, abo netarok thik khai thung, chwng jara rajniti kormirok thik khai BJP no mechanani bagwi ja ja khai nangmani, abono khai thung, abo lukurokni naimung.